Thiec kɛl mi la nhɔk kɛ ba thiec na mi ca kɛ jiök tɔ̱ Kuoth mi cɛ nhial kɛnɛ piny ciɛ ca ci ran ca. Ba nhɔk kɛ ba thiec lɔ̱ŋ ni mɔ ba wee mi tɔ̱ Kuoth ɛŋu cuc kɛ naath, ɛŋu cuc na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Mi ca kɛ jiök ni cuc kɛ naath wee tɔ̱ kɛ Cɛytan. Tɔ̱ Cɛytan kä ŋu ca Kuoth Cɛytan nɔ? Gɔaa. Tini kɛɛl kä jɛn go̱o̱rɛ bä loc kä video tɔt mɛ. Ka̱n wä duel gɔ̱rä duel Kuɔth. Lakin ŋa̱c jɛ ɣöö tä Kuoth kɛ lua̱ŋ mi kä mi yiëër ram mi kɛn wä duel gɔ̱rä. Kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ. Ci ma carä go̱o̱rä banɛ ruac mɛ banɛ car kɛɛl kiɛ banɛ guic kɛɛl. Tini kɛɛl kä Ezekiel cɔkä 28 kä bäth 12. Bɛ wä mäni bäth 18. Kɛnɛ Isaiah cɔk 40 kä bäth 12 wëë cuɔ̱ŋ kä 16. Kɛn bäth in da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱. Ca kɛ kuɛn nɛy diaal ɛ kɔn ca ruac Kuɔth gɔ̱rä kɛn. Ca jɛ ɣöö kɛn cikɛ dee ruac kɛ kui̱ ran. Kɛn ruac kɛ kui̱ jääkä mi ci Kuoth ca walkä. Jääk mi gɔaa mi tekɛ maan mi luɔ̱thkɛ. Mi ca la̱th wi̱c ja̱a̱kni diaal. Mi ci Kuoth la̱t kɛ biɛɛl ti gööl. Ɛ liakɛ jɛ ma ja̱a̱k ti kɔ̱ŋ ti ci Kuoth kɛ ca. Ca wä jääk ɛmɔ jɛn cɔal kɛ ciötdɛ Lucifer. Duŋdɛ ɣöö cu gua̱a̱th ben mi cu jääk ɛmɔ cuɛ gɔɔy inan ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Cuɛ guiy bä ɣöö jɛn kɛnɛ la̱t ti ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ cikɛ wëë kɛɛl. Cuɛ rɔ guiy ɣöö tɛkɛ maan mi di̱t ni yɛn kä tɛkɛ buɔ̱m bä. Mi ci da̱r rɔ luɔt dee lɛ ŋuan ɣöö da̱r lɛ wä nyuur in guäk Kuɔth kiɛ mi cɛ rɔ luɔt bä kui̱dɛ kui̱ nan bä mi cɛ rɔ luɔt jɛ. Kɛ ɣöö cɛ guiy la̱t nan ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ cɛ päär kɛ gɔɔy inan tɛkɛ jɛ. Jääk ɛmɔ mi thiec kɔn wal nɛmɛ ɣöö ɛŋu mi tɔ̱ kɛ Cɛytan? Ɛ jɛn ca wee cɔl Cɛytan jääk ɛmɔ. Ca wee cäŋ kuäärä Kuɔth. Kɛn ja̱a̱k diaal mi ca kɛ däk kä buɔ̱n na̱a̱ŋ diɔ̱k ti päär kɛn pek ja̱a̱kni diaal mi da̱a̱k kä buɔ̱n na̱a̱ŋ diɔ̱k ti päär kɛn diaal. Cu buɔ̱n kɛl cuɛ ŋu naŋ, cuɛ jɔw wur nɔmɔ cuɛ naŋ kiɛ jɔw jääk ɛn ɔ ya Lucifer kä cuɛ ruacdɛ liŋ. Cu Kuoth kɛ tu cäŋ nhial kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱kɛ. Jɛn cuɛ tëëdä cuɛ ŋɛ̈ny cuɛ yök gaak cuɛ raan bi ɣam. Kä cuɛ go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ ŋu lɛl, bɛ cut la̱th kä ɣöö jɛn ca lät kä mi jiääk. Wal nɛmɛ mi te kɔn kɛ kac, te kɔn kɛ kuëëth, te kɔn kɛ tiɛɛl, tekɛ dhömään, tekɛ ciɛŋ lɛr kɛɛliw kɛ guɛɛr. Nɔ̱ŋ kɛ Cɛytan kɛ ɣöö bäkɛ raar rɛydɛ kɛ liakɛ dan ci wä rɛydɛ. Känɛ lɛ go̱r bä ɣöö dee ram ɛnan ci Kuoth ca ɛ la mi gɔaa i̱ dee cieŋ malä cuɛ raan bä ɣam cuɛ raan ka̱ŋ. Mi lo̱n ɣöö thiecdan kä ɣöö ŋu Kuoth ca Kuoth Cɛytan nɔ. Ma banɛ loc thiak ɣöö ka̱n Cɛytan ka ca. Cɛytan ɛŋu? Ɛ Lucifer mi ci wa̱th ni ɛn. Cärɛ kɛ ɣöö ɛ ŋam ci kadɛ mɛ pi̱th kɛ buk. Ci buk a pi̱th rɛy kakä du la pi̱th ni bɛl. Lakin mi gua̱th la ben dek la wä jɔɔc la bikɛ bɔw ni kɛn bɛl. Di wee ŋu ci dee thiec ŋu ci bɛl ci pi̱th ni bɔw ni mɔ. Kɛ ɣöö ci buk ni pi̱th ɛ bɛl mi ci wa̱th ni jɛn mani ɣöö Cɛytan bä jɛn ɛ Lucifer mi la jɛ Kuɔth mi ci wa̱th ni jɛn. Rɛwdɛ kä ŋu no̱o̱ŋ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɣän dee thia̱k bä den ɛ liŋ tämɛ ŋu dee riɛk no̱o̱ŋɔ. Kɛ ɣöö mi te Kuoth kɛ ram mi gak kɛ jɛ. Kä te Kuoth kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ jɛ. Kä nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Kuoth cikɛ päär kɛ buɔ̱m, ci buɔ̱mdiɛn päär kɛ buɔ̱m Kuɔth. Mi lo̱n ɣöö ŋäc kɔn ni ciɛŋ ɣöö ram mi duali kɛ jɛ. La päth kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kul guic ci dɔ̱ŋ di puɔ̱t kä nɛɛkɛ. La päth kɛ gua̱th ti kɔn dee kɔc kä jɛ. Kɛ ɣöö kɔc kɔn naath kä luäŋ Cɛytan kɔn ɣöö bɛ kɔn cop kɛ ɣöö canɛ ka̱m lua̱ŋ ni rɛy kak kɛ Eden. Ci Cɛytan ci ben kɔn cieŋ kɔn jiäk kä bɛ kɔn ro̱o̱l kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci kɔn ɛ nɛɛkɛ. Ci kɔn ɛ nɛɛkɛ. Raan mi piɛthɛ tetdä man in dieth jɛ tɛkɛ dääk ɣöö piɛthɛ tetdä man mi ci man ram in dieth jɛ. Ɛ cäŋ nhɔk man ɛmɔ cɛ cɛ ŋu. La tɛk ni mi nyuɔth jɛ ɣöö jɛn ci jɛ dieth jɛn. Cɛytan dee kulɛ pa̱a̱r yɛ ŋu ɣöö dee kɔn cieŋ jiäk kä ŋäc jɛ ɣöö ci kɔn ɛ nɛɛkɛ. Riɛk no̱ŋ Cɛytan. Dee rat diɛɛr nyɔk thiec kä ŋu kɔn la pal Cɛytan kä ŋäc jɛ ɣöö jɛn i̱ tiam ɛ kɔn. Lɔc ɛn kuec lɔcdɛ lakin min ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö Kuoth kanɛ kɔn pɛn Cɛytan. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ ɣöö Cɛytan bɛ kɔn tiam kɛ ɣöö jɛn ɛ yiëë kä kɔn te naath te ri̱ŋ. Ti nɛn Cɛytan ɛn tämɛ canɛ kɛ nɛn. Mi lo̱n ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn ka̱m ruacdɛ cɛ ja̱a̱k cɛ ŋöö yiëëdɛ kɛ ɣöö kiɛ nɛy ti kɔn cuali gööl cɛ ka̱m yiëëdɛ kɛ ɣöö bikɛ ruac bikɛ nen kä ti kɔn ca nɛn ɛ naath. Kɛ ɣöö ba buɔ̱m Kuɔth nɛn, ba lua̱ŋ Kuɔth nɛn, ba jɔw Kuɔth ba ŋa̱c kä mäni lät ti kɔn go̱o̱r Kuoth ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö lät raan kɛ ti kɔn go̱o̱r Kuoth bɛ cu nyuɔ̱th ni ɣöö ti kui̱ Kuɔth bi Kuoth cu gaŋ bi buɔ̱m Kuɔth gaŋ. Ɛnɔ. Ŋa̱c jɛ bä luɔc mɔ dee rat diɛn lar ɣöö kä mi tɛn nɛy ti ŋa̱th ɛ Kuoth ɛ liɛŋ ruac Kuɔth kä ŋuɔ̱t mi cieŋ Cɛytan kɛ jiäk. Mi Cɛytan cieŋ na jiäk ɛ pucä. Bä loc inɛ. Rɛɛni kä rɛɛt nyin di̱t. Cäŋ rɛɛt nyin tiɛni bä tɔ̱ kɛ arbiɛni kɛ jɛn rɛɛk mi di̱i̱t mi la tɔ̱ wä lät ti ŋuan ci na di jal kɛ ciö. Lo̱n ɛ wanɛ mɔ wä la lɛl ŋu ci kumɛ cɛ rial kä ɣöö jɛn bɛ ley bɛ a diɛni la cɔl kɔn thor biɛl thaban bɛ kɛ jak kä ɣöö bikɛ jal ba jal a jak kä thia̱kɛ. Kɛ ɣöö ŋuan kɛn kä arbiɛni ca guiy ɣöö jɛn dee tɛ̈ riɛk. So ca duɔ̱pkiɛn a jakä tëëdi ci wä ci kumɛ cɛ duɔ̱p cɛ kɛ jakä puɔthdɛ cɛ kɛ moc kɛ mi yal zɔlɔt. Ɛ dhɔr mi kan duɔ̱p ni moc kɛ zɔlɔt la gak ji̱kɛ. Cɛ moc kɛ zɔlɔt puɔth kɛ tec. Cɛ guiy bɛ ɣöö mi cikɛ puɔth ɛ tec dɔ̱ŋ dee radiɛn a dɔny ni thur biilɛ bɛ cu jal bɛ kui̱ ɣöö jɛn i̱ cɛ jal lɔ̱ŋ. Cɛ moc kɛ gɔ̱a̱ŋ cɛ duɔ̱p cɛ moc kɛ gɔ̱a̱ŋ kɛ bi geer bɛ la jäl cäŋ cɛ da̱a̱ny lɔ̱ŋ bɛ ŋa̱c ɣöö tɔ̱ kɛ gɔ̱a̱ŋ wun mɛ. Mi cɛ guiy bɛ ɣöö thur bil mi cɛ bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ni dee na moc rɛ̈ɛ̈. Cɛ rɛ̈ɛ̈ cɛ moc kɛ ŋu kɛ ti ciek kɛ gua̱th ti lɔc luɔi mi thur bil bɛ cuɔ̱ŋ bɛ kɔn bɛ rɛ kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ amäth bɛ kulɛ bäl amäth nɛmɔ bɛ thur bil jak ɣöö cɛ riɛk dee to̱ kiɛ yɛ dee pɛn kä adith. Cɛ lɛn guiy bɛ ɣöö ŋuan thor biɛli ŋɔ̱ŋ dee ɣɔw tekɛ ni la bä raan yuth rɔɔdɛ cɛ moc kɛ nuɔr nuur mi la tith kä bil la tɔc bil la mi ciek kɛ mi yɛn. Ɛmɔnɔ mi cɛ la tɔc nhiamdu bi jal mi cɛ la lual nhiamdu bi ŋa̱c ɣöö jɛn i̱ ka̱c i̱ ka̱m lua̱ŋ kä ɣöö bi jal bi jal ram nan kuɛ la tɔc nhiamdɛ. Guir mɛ kɛɛli ci kumɛ jɛ la̱t kä ɣöö jɛn i̱ ci ɣɔw bi tekɛ adithni. Lakin mi kua̱c lɛ thiec dämɛ adithni ka thi̱n kiɛ thilɛ kɛ. Ka thi̱n ɛ kɛ nɛn ni ciaŋ ti li̱w nani ciaŋ kɛ adithni. Te ɣɔw ri kɛ adithni ciaŋ. Kuɛ la ŋu kä ci kumɛ kui̱dɛ la̱t kä ɣöö jɛn ci ɣɔw dee tekɛ adithni. Lɔcdɛ ɣöö nɛy ti kɔn jäl dup kɛn diaal ca guur i̱ ganun ci kumɛ jɛ rialikä. Kɛ ɣöö nɛy diaal duŋ jäl kɛ määth duŋ la tiɛt kɛ nuur in ca rialikä duŋ la jakɛ pɛth inan ca ka̱m kɛ ɣöö di la jäl kɛ dup i̱ ba guɔ̱ɔ̱r kɛn. Ci ɣöö dee tekɛ adith. Min ɣöö adith ɣöö nɛy diaal kɔn jäl dup cäŋ ram inan guur duɔ̱ɔ̱p guur ŋut ti kɔn ca ka̱m jɛ bi jäl kɛ jɛ dup. Cäŋ guur kɛn in gɔaa ram inan cikɛ guur bɛ bi yiëëth jɔwä. Bɛ lɛ yiëëth raŋä kɛ ɣöö jɛn cɛ kɛ guur ŋut tɔ̱. Mäni kɔn bä ti kɔn rɛy gɔaa ca kɔn ka̱m ŋut ca kɔn ka̱m gɔɔy Kuɔth. Lakin tekɛ ni ti ca gɔɔy Kuɔth ca guur kɛn ba kɔn moc riɛk nɛy tɔ̱. Bi jal ŋi̱i̱ni ɣöö dɔ̱ŋ guur Kuoth mi ram nan ci Kuoth guur bɛ bi yiëëth raŋä bɛ yiëëth jɔw bɛ tuɔ̱ŋ rukä bɛ yiëëth wum. Nɔmɔ bi run ni jɛ kɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ti jäl kɛn i̱ ca Kuoth ca guur kɛn. Nɔnɔ ŋa̱thni jɛ cuɔ̱n Kuoth bɛl rɛy riŋni kɔn kɛ ɣöö ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö te kɔn ɛ gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r an ciɛ Kuoth, gua̱n tɛ̈r an ɛ cɛy-tan. Kä jɛn ɛ yiëë mi jiääk mi go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti kɔn ci Kuoth kä ca mi ɣän naŋ bar mac kɛ jɛ kɛɛl. Ci lɔc tɛth kɛ ɣöö te kɛɛl kɛ ɛmɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi a lar mi nan kɛ tukdɛ ɣöö ɣän ka̱n wä duel gɔ̱rä duel Kuɔth. Dɔ̱ŋ ka̱n a cop lɔcdu ɛn ɣöö te Kuoth Nhial kɛ lua̱ŋ. Kä jɛn bɛ jakä cop lɔcdu. Bi gua̱n tɛth kɔc la kɛ päl dueeri bi kɔn a yop ni ciaŋ. Kɛ ciöt Yecu Kritho la kään ji̱ dueeri ba diaal. Inɔnɔ.